väga vabandan, jaa, keegi mulle siin nüüd andis märku, et ma olin mute'i peal, et ma kiirelt räägin nüüd uuesti üle need sammud. Ma väga tänan teavitamast, et kogemata oli jäänud jah, mikrofon sisse lülitamata, aga ma räägin uuesti eesmärkide sammud läbi, ehk siis süsteem on smart süsteem, mis tähendab nutikas tark. Ja see võiks olla isegi O-smart, ehk siis kõik algab otsusest ja O-täht oleks siis otsus. Et kui me teeme ära otsuse, et me soovime seda informatsiooni jagada, siis järgmine samm oleks selgus, ehk konkreetsus, kellega, kus, millal, kuidas me seda informatsiooni jagama hakkame. Ehk siis kellest saab meie meeskond. Järgmine samm on M-täht ehk mõõdetav tulemus ja mõõdetav tulemus võiks siis olla marketing plaani järgi karjääri redelil siis määratletud ära see staatus, kuhu me jõuda tahame, et millisel tasandil me just soovime liikuda ja kuidas me soovime informatsiooni jagades saada siis kõrgemaid astmeid siin karjääriredelil. Kõige esimene samm, mis on selline võib-olla tähelepanuväärsem, on liidristaatus. See tähendab, et te olete teinud ise investeeringu $200 ulatuses ja teil on meeskonnas vähemalt 3 liiget, kes on teinud samamoodi $200-lise investeeringu ja et võiks siis olla ka niimoodi, et esimeselt liinilt on vähemalt neid investeeringuid $2000. Nii et siis olete selle esimese nõude liidristaatusesse täitnud ja saavutanud ühe sellise tähelepanuväärse sammu edasi partnerlussüsteemis. Selleks, et näha marketingsüsteemi, siis partnerluse alt on võimalik vaadata. Te enne peaksite tegema siis kokkuleppe, allkirjastama partnerluslepingu oma kabinetides ja vasakul pool partnerluse all on siis nähtav ka marketing plaan. Nüüd A-täht tähendab siin süsteemis atraktiivsust, et te peaksite läbi mõtlema meie miks, mis pärast teid see firma info jagamine kõnetab, mis on sellest teie jaoks erilist, mis on see miks, mille pärast te seda infot jagada soovite. Et siis oleks teil entusiasmi ja sellist tahet tegutseda ka. Nüüd R-täht siin süsteemis tähendab reaalset, ehk siis asjakohast. Ja reaalne tähendab siis seda, et me jälgiksime, et me ei paneks endale liiga üle jõu käivaid eesmärke. Et meil võiks ollagi see liikumine täpselt selle marketing plaani järgi ja niisuguses tempos, nagu me ise täpselt endale nagu jõukohaseks peame. Et siin on kõige kõrgem staatus Sky Expert ja sinna staatuseni jõudmiseks tuleb päris palju samme läbida enne, kui sinna siis kohale jõuda. Et kui me paneme kohe alguses, et võib-olla paari kuuga me tahame sinna jõuda, siis see pole väga reaalne. Ma ei ütle, et see on võimatu, et kindlasti on see võib-olla mõnele inimesele jõukohane, aga üldiselt on see natukene selline mitte reaalne, et nii kiiresti liikuda, et siiani selle ajaloo jooksul pole keegi seda nii ruttu veel ära teinud. Ja viimane täht, mida kindlasti siin selles süsteemis tasub jälgida, on siis täpsustatud ajakava ja see tähendab, et meil oleks siis olemas selline ajaline mõtteline graafik, mille järgi me võiksime liikuda. Et meil kindlasti võiks olla planeeritud aeg. Ja kuidas siis aega planeerida? Et mis me saame aja planeerimise jaoks teha? Et aeg on meil kindlasti hästi oluline faktor. Seda tihti peale napib
kuigi mina olen alati öelnud, et aega tuleb ju justkui juurde, aga pidevalt tundub, et teda napib ja sellepärast ongi vaja teda planeerida. Tuleks panna siis paika oma eesmärgid ajalises tabelis. Alustada siis igapäevastest tegevustest, teha plaan nädalaks, esimeseks töökuuks, kolmeks kuuks, pooleks aastaks, aastaks ja viieks aastaks. Et kui meil on need plaanid ilusasti tehtud, siis meil on hea vaadata, kuidas ja kuhu liikuda. Nüüd selleks, et teha endale sellist nädalast või pikemat plaani, ma kohe näitan ka tabelit, aga esimene samm võiks olla, et me soetame endale sellise mappi, kus on lihtsad sammud, mis tagavad edu ja siin sees on hästi palju informatsiooni, et siin on, kuidas telefoni kõnesid teha, siin on ka täpselt see sama tabel olemas, eesmärgid, pikaajalised, lühiajalised eesmärgid, et koos mentoriga panna kõigepealt need kirja ja siis minna sellise kava juurde, mis on siis iganädalane ajagraafik. Me võime kasutada kalendermärkmiku, me võime kasutada Google kalendrit, neid süsteeme ja asju on erinevaid, mida kasutada saab. Aga siin samas selles mapis on sees üks väga lahe selline tabel, mis on siin ekraani peal ka. Ja seda tabelit on hästi mõnus kasutada, sest et siin on kõik kohe silma all. Täiesti terve nädal, ajalises järjestuses päevade kaupa ja all on 12 võimalust panna kirja tegevus. Ja kuidas seda kasutada? Seda on iseenesest lihtne kasutada. Näiteks te mõtlete, et te soovite kutsuda inimese webinarile. Te panete selle tegevuse kirja esmaspäeval kella 9 peale näiteks. Panete sinna nime Mari ja sinna, kus on number 1, kirjutate webinarile kutsumine ja Mari taha kirjutate number 1. Ehk siis on hästi lihtne jälgida, millist tegevust te peate tegema ja kõik on kohe ajalises tabelis kenasti näha. Selliseid plaane soovitatakse teha siis reedeti juba, et kui on nädal kokku võetud, reede õhtul on nii-öelda töönädal lõppenud, tulevad kaks vaba päeva, siis teha kokkuvõtte nädalast, kuidas nädal läinud on, vaadata, mis tehtud, mis tegemata ja panna paika uue nädala plaan, et ei oleks sellist pühapäeva õhtust stressi juba, et tuleb hakata tööga pihta veel vaba päeva õhtul. Et selline lähenemine on siis ka teaduslikult tõestatud ja teadlaste poolt soovitatud. Nii et kasutage seda tabelit ja neid mappe on võimalik siis soetada Eve ja Raivo Stenmani käest, minu käest ja Mihkel Liivakandi käest. Meil on nad olemas. Järgmine oluline samm, mida on vaja teha, on vaadata üle siis inimesed meie ümber, ehk siis meie isiklik tutvusringkond ja koostada kontaktide nimekiri ja kasutada siis selleks nagu sellist kolme ringi. Et esimene ring on kõik need, kes teile kohe pähe kargavad, panete paperi peale kirja. Need on lähituttavad, võib-olla vanemad, sõbrad, sugulased. Ja pange siis sinna taha ka telefoninumbrid ja e-mailid pärast. Seda ei pea kohe tegema, et nimed võite lihtsalt kohe kirja panna. Teise ringi kontaktide kirja panemiseks võite siis kasutada sotsiaalmeedia abi. Et meil on Facebookid, Telegramid, Instagramid. Tohutult palju erinevaid muid keskkondi, kus me saame kontakte ka e-mailide pealt. Nii et kasutage nende abi ja pange sealt veel nimesid endale kontaktide nimekirja juurde. Ja kolmanda ringi kontaktid on need, kes on täiesti uued inimesed, need, kes on teie ellu tulnud uued tuttavad ja mina ütlen, et alati küsige kontakte ja alati küsige telefoninumbreid e-maile, sest väga võimalik, et nendest inimestest, keda te kohtate, võivad saada teile väga ägedad uued partnerid või vähemasti kliendid. Nüüd nimekiri võiks olla vähemalt 100 nime, et seda kutsutaksegi 100 listiks, aga seal võib alati rohkem nimesid olla. Või kui ei ole 100 nime, siis nii palju kui on,
pange kõik nimed kirja, kas või need, kes lapsepõlves kooli sõbrad olid, kõik, mis pähe tuleb. Et kõik nimed sinna paperi peale siis kirja, sest selle nimekirjaga saate siis hakatagi tööle. Nüüd, mis me siis teeme selle nimekirjaga? Sammud on siin ees, hakkame looma endale süsteemi. Esimene samm on kutsumine, kutsumine osalema näiteks webinaril. Webinarid on meil siis 2 korda kuus eesti keeles, on tehnoloogia tutvustus ja 2 korda kuus on ka dubleerimise koolitus. Siis dubleerimine on neljapäeviti tavaliselt kell 7 õhtul ja selline lühitutvustus tehnoloogiast ja värskemad uudised on meil teisipäeviti kell 7 õhtul. Nüüd kindlasti osalege ise ka webinaril, kui te inimesed olete kutsunud webinarile. Vaadake, mis seal räägitakse, mis uut huvitavat uudiste all on. Ja pärast seda webinari kindlasti on oluline järeltöö, ehk siis võtke ühendust oma kliendiga, potentsiaalse partneriga ja küsige, kuidas talle webinar meeldis, mida ta sealt teada sai, kas ta tahab rohkem informatsiooni juurde. Ühesõnaga, arutlege selle webinari üle korra läbi. Ja viimane samm on siis neljas samm, kaasamine süsteemi ja toetus. Seda siis kasutate, kui inimest kõnetas see info, mida ta webinaril kuulis, kui ta tunneb, et Skyworld Community on see firma, millest temagi tahab osa saada, kuhu temagi soovib oma investeeringu teha, siis näidake ära, kuidas avada siis kabinet ja aidake tal ka partnerluslepe sõlmida. Ja võib-olla aidake tal ka esimesed investeerimised ära teha. Et see on selline sammult, mida siis kasutada oma kontaktide nimekirjaga. Kuidas siis kasutada oma kontaktide nimekirja selleks, et luua siis seda süsteemi. Nüüd kohtumistele kutsumine on üks selline, alati selline võib-olla natukene kõhedaks tegev teema, aga vaatame üle, kuidas me saame siis kohtumistele kutsuda. Et kohtumistele kutsumised võivad olla siis üks ühele, et kohtate inimest kusagil tänaval ja kutsute teda webinarile, ütlete, et sellel päeval toimub webinar, et ma oleksin väga õnnelik, kui sa ka tuleksid kuulema, et väga äge firma. Ma ise olen selles firmas tegev, olen ka ise investeerinud, kui te seda teinud olete, võite öelda, ja et tahaks, et ka sina sellest kuuleksid. Või siis on teine võimalus telefoni teel helistada. Täna enam pole see nii väga õudne, sest et pandeemia ajal saime seda päris palju harjutada. Ja meil oleks vaja siis enne, kui me helistama hakkame, teha endale selline kerge kondikava, et meil oleks selline stsenaarium, millest me saaksime kinni pidada ja mille järgi nagu töötada, toimetada. See ei pea olema ideaalne, see võib olla pandud kirja lihtsalt märksõnadena, et see aitab teil hoida joone peal, et millest te rääkida soovite ja aitab siis keskenduda vestlusele, aitab saavutada eesmärki. Et selline kondikava võiks olla. Aga enne, kui te üldse helistama hakkate, võiks siis luua endale ka meeleolu. Et mina tean omast käest, et kui paha tujuga helistada, siis võib nii mõnigi asi mitte kõige paremini õnnestuda. Nii et pigem sellise positiivse olekuga, hea tujuga, kuulake mõni hea muusikapala, mis teile meeldib, või mõni nali või midagi sellist toredat, mis teile nagu tuju tõstab ja siis alles helistage. Terve teksti võite ka endale loomulikult valmis kirjutada, aga soovitan markeriga, kas kollasega või mõne silmapaistva markeriga, tõmmata siis märksõnad ikkagi kollaseks, et oleks kohe märgata silma all. Ja kindlasti mõelge läbi alati need põhjused, mida saab kasu see inimene, kellele te helistate. Sest et inimeste jaoks on alati see, miks mina peaksin sellest osa võtma, hästi oluline. Kui te teete kõnet, siis kõne ajal võite naeratada, sest naeratus on kuulda teisele poole.
kui te videokõnet teete, siis on ka näha, aga kindlasti on ta ka häälest kuulda, kui te naeratate. Ja rääkige palun rahuliku tempoga. Proovige mitte vuristada, sest teie jaoks on see info võib-olla täiesti arusaadav, aga see inimene, kellele te helistate, kuuleb seda võib-olla esimest korda ja tema jaoks on raske jälgida, kui te hästi kiiresti räägite. Nii et rääkige rahuliku tempoga. Kui te närveerite enne kõnet ja kõne tegemise ajal on see päris normaalne, me kõik närveerime, kui me midagi teeme. Kõige olulisem võib-olla see, et püüdke siis mitte maha lugeda, et ei tekiks sellist robotlikku kõnet, vaid kasutage rohkem oma sõnu ja rääkige, vaadake märksõnu ja rääkige lihtsalt oma peast. Et mina ütleks, et harjutamine teeb meistriks ja küll teil see päris hästi hakkab välja tulema. Ütleme, kõige hullem, mis võib teiega juhtuda selle kõne ajal, on see, et öeldakse teile, et tänan ma ei soovi. Või siis võidakse vahest ka hullemini vastata, kui keegi vastab teile ebaviisakalt, siis ärge samaga palun vastake, püüdke ise jääda intelligentseks, sest siis on teil järgmisel korral, kui te suhtlete, eelised selle inimesega tema nagu suhtlemise ütleme, ees, sest et kui te olete olnud intelligentne viisakas, siis teisse suhtutakse lugupidamisega. Ja mida ma veel soovitan on see, et ärge siis ära heituge. Mina alati mõtlen nii, et kui mul tuleb mõni ei, et ma ilmselt helistasin valel ajal, et segasin seda inimest, ta ei saanud minu teemasse sisse elada, sellesse pühenduda ja võimalik, et järgmine kord, kui ma helistan, siis on hoopis teine teema. Et ma ei lase endale kunagi pugeda naha vahele sellist asja, et minu pärast keegi ütleb mulle ei. Pigem sellepärast, et ta pole teadlik ja ta ei tea, mida ma talle pakun. Lõpetage alati ikkagi kõne viisakalt, ükskõik, mis vastus sealt tuleb ja soovige toredat päeva. Tänage, et pühendati aega teile. Oli see siis 10 minutit või oli see 10 sekundit, vahet ei ole, tänage ikkagi. See on elementaarne viisakus. Nüüd kõnede harjutamine on hästi, hästi oluline. Mida rohkem te harjutate, seda paremini teil välja tuleb. Väga mõnus oleks, kui te leiate endale mõne nii-öelda elusa partneri, kellega koos harjutada. Ja see võiks olla siis esmalt võib-olla mõni pereliige või sõber, tuttav, kellega harjutada. Ja see on kindlasti lõbus ka, sest see sõber tuttav tahab võib-olla teile mõne väikse vimka ka visata ja teeb teile krutski ka küsimusi siin vahel, et siis teil tuleb sellest nii-öelda välja rabeleda heas mõttes ja otsida võimalusi, kuidas õigesti vastata. Kui nüüd juhtub, et ei ole võimalust kellegagi koos harjutada, siis on meil mobiiltelefonidel lindistamise režiimid, audiovariant, on video tegemise režiim. Tänapäeva nutitelefonid on enamasti kõigil olemas, saate neid kasutada ja milleks see hea on ka veel. Mina avastasin nii mõnedki parasiit sõnad, kui ma ise ennast vaatasin ja ka parasiit liigutused, et mulle meeldib hästi kätega vehkida ja selline emotsionaalselt rääkida, aga siis kui ma nägin, kuidas ma seal nii olin nagu väike tuuleveski, ja siis ma vaatasin, et see vaatates ei olegi nii tore võib-olla. Et pigem mõned sellised žestid, kui näitad näiteks transporti või siis muud sellised väiksed viiped millelegi olulisele. Ja veel kord halvim, mis võib juhtuda, on see, et öeldakse ei, aga need ei teevad ainult tugevamaks. Ja ärge siis neid eisid ka kohe kartma hakake. Alati on võimalus mentoriga läbi arutada, ja küsida, et mis võis valesti minna, kui need eid tulevad juba mitmendat korda. Kui te nüüd olete vestlusesse sisse saanud, siis kindlasti kuulake, mis teie vestluskaaslasel ka öelda on. Et ärge olge siis nii, et te vuristate sealt paperi pealt oma teksti
ja absoluutselt oma kaaslast ei kuula . Rääkige küll energilise tooniga , hääles peab olema siis entusiasmi , optimismi , see on kaasahaarav , see tekitab huvi , aga püüdke ikkagi teist ka kuulata , sest see on oluline . see peaks olema dialoogi vormis see vestlus , mitte ainult ühepoolne . et siis tuleb sellest palju rohkem tulu ka , kui te saate mõlemad sõna sekka öelda . nii et kokkuvõtvalt võiks siis selle kõne tegemise võtta niimoodi kokku , et te valite sealt oma kontaktide nimekirjast välja õige inimese , teie jaoks õige inimese , valite selle inimese , keda te teate , et ta on tore , kuulab alati ära , kunagi ei ütle ei , võtate mõne sellise tuttava . Alati küsige , kas on hetk aega rääkida . Kui on ta natuke võõram , võib-olla siis tutvustage ennast . Võite visata mõne nalja , väikse kirjelduse teha , et niisugust jääd murda . Kindlasti öelge kõne eesmärk , miks te helistate , aga hästi lühidalt palun , et ärge pikalt jääge seletama , selleks on veebinarid . Selleks on konkreetsed üks-ühele esitlused , et selgitada , millega on tegu , millest me räägime . ja proovige siis luua dialoog , et jõuda oma soovitud eesmärgini . ja kui te nüüd vestlust teete , siis püüdke olla võimalikult vaba oma kõnes , et jätta inimesele mulje , et mitte kunagi ei suru te midagi peale , vaid alati on inimesel võimalik keelduda , öelda , et mind ei huvita , ma ei taha , ma ei soovi . ehk siis see võimalus peab inimesel alati olemas olema , et ärge kellelegi nii-öelda peale lennake , nagu öeldakse . ja vastavalt siis kõne ees , noh , ütleme , mis kõne teil on , kas esitlusele kutsumine , kohtumisele kutsumine või midagi muud , võib-olla ka investeerimispaketi pakkumine . Leppige siis kokku kindlasti , kuidas te seda teete , et oleks järgmine kontakt või midagi sellist paika pandud . ehk siis seda kutsutakse ka closing uks , on siis kõnede closing ja on ka siis müügitehingute closing . ma toon siin mõned näited , kuidas closing ut teha , et ma loodan , et võib-olla on see sellest kellelegi abi . et hästi kasulik ja tark on küsida , kuidas teile meie projekt meeldib , mis tõmbas enim teie tähelepanu ? kui te olete selle veebinari koos ära vaadanud või te olete esitluse ära teinud . väga hea võimalus on teha sellist natukene mängu , võiks öelda , et küsida inimese käest , et kui ma annaks teile ette 10-punkti skaala , et siis kuidas te hindate , et kui palju see informatsioon teid kõnetas ? et 10 punkti on , et teile täiega see meeldis ja 0 punkti on , et see ei lähe üldse teile peale , et ei lähe üldse teile korda . et küsige inimese käest , see annab teile endale ka tagasisidet , kus inimene oma huviga asub ja te teate , et kas on vaja infot juurde anda või pigem suunavaid küsimusi või mida te peaksite siis tegema , et tõsta seda huvi skaalat kõrgemale . nüüd , kui me räägime konkreetselt partnerlusest , siis Skyvolt Communitys partnerluse eest , partnerlusprogrammist investorite toomise eest makstakse boonuseid . ehk siis see on töötasu tehtud töö eest , kui teie toote firmasse investori , siis Skyvolt Community maksab teile sisse toodud investeeringu pealt tagasi esimesel tasemel 15% lausa  mis on väga helde töötasu ja mille nimel tõepoolest tasub siis pingutada ja seda informatsiooni jagada . nüüd , kui on teil partner tulnud teile süsteemi , teie nii-öelda võrgustikku , siis küsige tema käest , kui suur on see summa , mida tema kuus lisa endale teenida soovib . Ja siis järgmisena küsige , kui palju ta on nõus aega panustama ,
et sellist summat saada. Ja püüdke nende summadega jääda siis reaalsuse piiridesse, et iga algus on alati selline tagasihoidlik. Hiljem need summad kasvavad päris tublisti, aga algselt kohe mingitesse suurtesse sadadesse tuhandetesse kindlasti ei jõua kohe, võib-olla seal kuu paariga. Aga selline 1000-2000 sissetulekut lisana endale saada on täiesti reaalne ja võimalik. Aga selleks tuleb panustada siis aega. Ja kui inimene teile siis ütleb, et ta on nõus panustama näiteks 5 tundi nädalas, siis ilmselgelt see pole piisav aeg. Siis te võite välja pakkuda, et kui mina aitan ka kaasa, et inimesel tekiks selline turvatunne, et kui mina aitan ka kaasa, kui palju aega te olete nõus panustama koos minuga. Ja kui ta ütleb, et oo, et kui sa ka oled minu jaoks olemas, et no siis võime küll rohkem aega panustada, et võib-olla siis topelt, et siis äkki nagu 10 tundi. Ja siis te võitegi öelda, et kas sa oled siis nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised pool aastat, kui mina olen ka koos sinuga. Teeme koos, ma aitan, mina tean juba natukene rohkem, ma õpetan, ma juhendan, ma olen sinu jaoks alati olemas. Siis on sellel partneril selline nagu tugi olemas või hea tunne olemas ja teie võite olla üsna kindel, et inimene teil süsteemis tööle hakkab. Siis järgmine küsimus on, et kuidas me koostööd alustame, kas me teeme siis kohe isikliku kabinetti teile ära ja registreerime ka partnerluse alla teid ära, kui te seda juba teinud ei ole. Et sellised sammud. Nüüd, kui tuleb klient, siis kuna on tegu meil siis investeeringutega, on võimalik võtta paketid ja Skyvolt Community pakub võimalust maksta pakett välja ühekordse maksena või võtta ta järelmaksu peale ilma intressita, siis küsige oma kliendi käest, kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus. Et siis nagu ei tekigi seda võimalust, et ta hakkab mõtlema, et või ma ei tea, kas ma üldse võtan. Et siis on nagu 2 varianti laual, kumma sa valid. Nii et alati tasub siis teha selliseid küsimusi, kus võiks olla vastus jah, et üles ehitada seda asja niimoodi. Ja võib siis ka kindlasti pakkuda partnerlust ja kui inimene on huvitatud, siis küsida, et kas enne valime paketi välja, või aitan teil kohe partnerlusleppe ära teha, et sellised suunavad mõnusad küsimused tavaliselt inimestele sobivad ja toovad edu. Nüüd vastuväited, need on sellised kerged komistuskivid, ma olen siia mõned välja toonud, mida tavaliselt öeldakse ja kuidas mina siis üldiselt reageerin nendele vastuväidetele. Kui keegi ütleb, et see on minu jaoks liiga kallis, siis mina võtan seda kui sellist virisemist. Ma ütlen, et jah, tõesti, kõik asjad lähevad ainult kallimaks. Et elekter läheb kallimaks ja küte läheb kallimaks, meil siin midagi odavamaks ei lähe. Aga et ma näitan teile ära, millised võimalused meil siin on. Et Skyvolt Communities investeeringud algavad $50, mis pole eriti suur summa kuus välja käia arvestades selliseid üldiseid suuri hindasid. Ja siin on alati võimalus infot edasi jagada ja saada töötasu ehk boonuseid tehtud töö eest. Nii et see pole kallis, kui te tahate natukene ise liigutada, infot jagada või isegi kui te vaatate seda investeeringusummat, siis üldiselt on see jõukohane siiamaani olnud isegi pensioneridele. Nii et ta ei ole väga kallis kui võrrelda nagu traditsiooniliste investeeringutega. Nüüd kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis ma kindlasti näitan ära partnerluse poole, info jagamise poole, kuidas boonuseid saab ja kindlasti näitan ära kõige odavamad paketid. Et inimesele tekiks seda hirmu või tunnet, et investeerimine on mingi
riikurite teema või et sinna peab tohutuid rahasid panema . et üldjuhul , kui inimesed saavad aru , et saab võtta mitmeid aktsiaid ka $50 kuus , siis neile see mõte tegelikult väga meeldib . nüüd , kui inimene soovib läbi arutada oma kaaslasega , sõbra , kolleegiga , andke kindlasti talle see võimalus , sellepärast et pereringis ikkagi tuleb asju läbi arutada . Leppige kindlasti kokku järgmine kohtumine ja saage siis kokku juba ka kas siis sõbra või kolleegi või naisega , mehega , et arutada siis koos uuesti läbi . Öelge siis sellele inimesele , et jaa , absoluutselt , loomulikult , see on väga õige , et te niimoodi suhtute asjadesse , alati tuleb asjad pereringis läbi arutada . ja viimane vastuväide , see on püramiidskeem , see on selline väga , väga levinud võib-olla vastus ja sellele on väga lihtne selgitus . mina olen tihtipeale vastu küsinud , et kui inimene ütleb , et oh , see on järjekordne püramiidskeem , et mida püramiidskeem üldse tema jaoks tähendab . osad oskavad vastata , osad tuleb välja , et ei teagi ise , mis on püramiidskeem , lihtsalt on kuulnud kusagilt , et nii öeldakse . aga kui keegi ütleb , et püramiidskeem on see , kus ühed panevad rahad sisse ja teised võtavad välja , siis täpselt selline ta ongi . püramiidskeemis ei ole tooteid ja teenuseid , aga Skyvolt Communities on olemas transport , mis liigub teisel tasandil , see transport on juba olemas . siin ma näitan kindlasti inimesele ära Marina Korkas oleva ökotehnopargi videod . näitan seda , kuidas ma olen ise sellega sõitnud , selle transpordiliigiga , kuidas ta on juba sertifitseeritud . siis näitan Araabia Ühendemiraatides oleva innovatsioonikeskuse videosid . Sharjas on meil innovatsioonikeskus . ühesõnaga näitan inimesele reaalsed asjad ja ütlen , et meil saab olema , kui transport läheb nüüd käiku , meil saab olema nii reisijate vedu kui kaubavedu , ehk siis neil on olemas nii tooted kui teenused , et see ei ole siis püramiidskeem , et see on täiesti tavaline firma , mis kasutab lihtsalt info jagamiseks crowdfunding'u järgi inimeste abi . nüüd esitlused , esitluste ettevalmistamine . et esitluste tegemisel võiks olla ka jälle väike kondikava , võiks teha siis lühiesitlusi ja pikemaid esitlusi . lühiesitlustel mina soovitan kasutada sellist brošüüri . meil on olemas , vaatan , kas ma paremini näidata saan siin . meil on olemas selline mõnus kataloog . siin on kõik põhiline informatsioon sees olemas , saab näidata ilusaid värvilisi pilte . siin on ka ratasmootor , siin on olemas tehnilisi kirjeldusi ja selle kataloogiga saab teha sellist 15-minutilist esitlust hästi edukalt . ja siin on olemas jah , siis ka seesama ratasmootor , ma katsun ta siit leida , kui ma ta kipelt leian . aga kui ma ei leia , siis ei ole ka sellest midagi hullu ilmselt . et inimesed väga tahavad teinekord käes hoida just kataloogi , et ise vaadata , et milline see transpordiliik siis välja näeb , eriti meesterahvad on sellest huvitatud . ja neid kataloogi on võimalik soetada jälle siis Eve Raivo Stenmani käest , Mihkel Liivakandi ja minu käest . nii et küsige neid kataloogi , et need on abiks teil siis sellise lühiesitluse tegemisel . nüüd pikemad esitlused , slaidid on olemas jälle partnerluse all kabinettides , täitsa eesti keeles tekstid juures , mida iga slaidi juures rääkida . ja saate endale alla laadida , et teha PowerPoint . õppige siis tegema neid esitlusi soravalt , et ja päris esimesed korrad tehke koos mentoriga . et võiks ollagi nagu 5 esitlust , mida te koos teete . ja võiks põhimõte olla selline , et 2 esitlust teeb mentor , teie kuulate , vaatate , kuidas see asi käib  millest räägitakse mingite kas piltide või slaidide juures . ütleme , kolmanda esitluse teete siis pool ja pool , võtate mõned osad juba enda kanda , mida te tunnete , et need on sellised jõukohased . ja 2 viimast esitlust teete siis iseseisvalt .
ja mentor kuulab , vaatab , ütleb , mida sai hästi tehtud ja kindlasti räägib , mida võiks kusagil paremini teha . ja mentorid siis panen südamele , et võiks säilida selline mõnus tagasiside , et poleks sellist pragamist , jah , vaid et oleks selline pigem koostööle õhutav ja niisugune hea , mõnus tagasiside , et inimesel säiliks ikkagi see entusiasm , et sest esimestel kordadel on alati nagu raske teha . et tuleb see vilumus ikkagi konkreetselt mitu korda läbi tehes . nii , edukad sammud müügi juures , siin on välja toodud mõned sellised Skyworld Community poolt antud sellised nipid , mida või noh , ütleme mõtted , mida võiks siis kindlasti kliendile ka tutvustada . et rääkida , et meie projekt on siis hästi arukas ja oluline , kuna ta on ökoloogiliselt puhas transport , siis maailma mastaabis on seda väga vaja . kuna me maa peale ja maa alla enam väga ära ei mahu , siis teise tasandi transporti on ka meil väga vaja . nii et see on igatipidi arukas ja vajalik transpordiliik . meil on väga usaldusväärne firma , pangad teevad meiega koostööd . meil tuleb iseennast verifitseerida , see tähendab , et tuleb üles laadida enda isikutunnistus ja ka üks arve , mis näitab , et te olete reaalselt eksisteeriv ja teenuseid kasutav inimene . kui te räägite kliendiga , uurige tema käest , mis ta teeb , mis teda tegelikult huvitab . kas see on siis see , et ta tahab jätta ökoloogilist jalajälge , kas see on see , et ta tahab olla uue tehnoloogia juures esimesena või on see siis see , et hiljem ta tahab saada dividende ehk siis kindlustada endale passiivset tulu tulevikus . et mis on inimese jaoks siis oluline ? Rääkige ka alati kindlasti paketid lahti , rääkige ära kõige odavamad , kõige populaarsemad ja kõige kallimad . et näidake kõik võimalused ära , et ärge ise arvake , et ah , ma räägin ainult sellest paketist või tollest . Te ei tea inimese mõtteid ja tema võimalusi . Rääkige alati kõikidest pakettidest . Selgitage , et meil on olemas arenguetapid , me oleme juba 14. etapis . Ja kokku on meil etappe 15 , siis on meil osakud läbi müüdud ja algab aktiivne ehitus . Kindlasti aidake inimesel registreerida oma kabinet ja avada ka siis partnerluse leping või tehing seal kabinetis ehk siis allkirjastada partnerluslepe , tahtsin ma öelda  nüüd väga tore , kui teil on siis mingisuguseid erinevaid reklaammaterjale . üks , millest ma täna võib-olla veel tahaks rääkida , on selline 100 küsimust , 100 vastust täitsa eesti keeles olemas . ja siin sees on Anatoli Junitski poolt vastatud kõige populaarsemad küsimused . ja need küsimused on hästi tehnilised ka ja kui kellelgi on mingisuguseid erilisi soove , tahab siin teada mingisuguseid küsimusi , näiteks või vastuseid selle kohta , et kas see rööbaselt alla ei kuku see transport , kui jää on või ühesõnaga siin sees on hästi palju infot . Saate anda inimesele selle brošüüri lugeda . Meil neid brošüüre jälle on , nii et küsige , me saame teile anda tööks ja kasutamiseks . Tore , kui teil on mõni visiitkaart endale juba tehtud  ka neid saab tellida Skyworld Community logoga ja enda nimega . ja meil on olemas ka siis pastakaid , meil on olemas bloknoote , et erinevat reklaammaterjali , et midagi võiks olla , et see tõstab siis firma usaldusväärsust , kui midagi reklaamina on ikkagi teil ette ka näidata . Nüüd järeltegevused peale kõnet on siis hästi olulised , et seda veel kord puudutan  kui te lubate inimesele saata materjale , siis kindlasti tehke seda kohe , sest et statistika ütleb niimoodi . päev pärast info kuulmist on informatsioon meeles umbes 70% ulatuses . ehk siis , kui te olete inimesega veebinaril
olnud veebinaril osalenud, siis ideaalne on kohe pärast veebinari helistada. Kui nüüd inimesi oli mitu, siis vähemalt päev pärast veebinari on tõenäosus, et inimene teab, millest te räägite ja on kursis ja soovib teiega koostööd tegema hakata 70%. Nüüd kui te helistate kahe nädala pärast peaaegu, ütleme seal 5 kuni 10 päeva või 14 päeva hiljem, siis see protsent kukub drastiliselt. Ehk tava elu tuleb, sööb selle info ära nii-öelda, mida inimene kuulis ja ta ei pruugi mäletadagi, millest jutt oli. Et minu soovitus on, et ärge laske klientidel maha jahtuda, hoidke pidevalt neid nii-öelda soojas. Ja selleks on väga head võimalused, et on võimalus osaleda siis webinaridel. Järgmine tehnoloogia webinar koos uudistega on siis 13. septembril kell 7 õhtul. Ja järgmine dubleerimise koolitus on 29. septembril kell 7 õhtul. Et mina soovin teile mõnusat nädalavahetust, algavat reedet ja väga soovitan jagada Skyworld Community infot. Firma areneb praegu väga kiiresti, projektid on töös, see ettevalmistus meil võtab aega. Ütleme niimoodi, et ehituses ei ole kunagi see planeerimise pool liiga lihtne olnud, aga kui ehituseks läheb, siis läheb kiiresti, sest Skyworld Community trass on siis hästi kiiresti võimalik, trass on kiiresti võimalik paigaldada. Ja täna mina ütlen, et see on üks väga hea võimalus saada osa ühest fantastiliselt ägedast firmast, kes tulevikus hakkab siis laineid lööma, et minu meelest on Skyworld Community nagu kunagi oli Boeing, et keegi ei uskunud lennukite võimalusse ja lennukite lendamise võimalusse, täna on Boeing maailmas number 1. Nii et soovitan teile julgelt infot jagada ja tulla Skyworld Communitysse investoriks, kliendiks ja suisa partneriks, ehk siis olete teretulnud. Kõike kaunist teile ja kohtumiseni juba septembri lõpus.